Halo guys, kita kedatangan ondel-ondel Bintang Cengeng lagi nih guys, Sanggar Betawi Bintang Cengeng guys. Waktu itu pernah ke BKT juga nih guys, kali ini hadir lagi nih guys. Gambar macan guys.